Torop ma pinompar ni iboto nami on, tu juluan ni ari on ma tu hamu pansarian di atas paon amanta na martua. Asa dohonon nami sadok situatua, asa bona ni antuli na di dolok Sitapongan, martamba-tamba angka na uli di tonga-tonga ni keluargamuna baen saksi tangan, ganda manang angka sinadongan. Jadi sahat solu sahat tu bontean. Molo songon i pe ulos na boi tarpasahat hami sian hami bona tulang bona ni ari, sahat tu hula-hula na marhahamaranggi, na mandok mandohot Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Di sonari amangboru, molo tung laho masih laho muna upasan tang partik ke Tuhan. Wah, parjolo dohot boras siprimatoni, asa anggiat ma tutu dapot marhite tangiangmuna i di hami angka raja ni pargellengonmuna. Asa i ma disambatua ma parlinggoman dengke na homo. Amanta Debata do silehon tua saluhutna hami hot di parorot. Las tu hamu do boras siprimatoni, dalan na maminta mamasu hamuna tu hami raja ni pargellengonmuna. Asa dohonon nami ma songon hata na matua na mandok. Asa martanta ma baringin, marulang ma jari-jari. Horas ma tondi maringin pe tu Debata Togu. Tumpah do huta mula jadi. Asa hamu do ulos na ganjar sitorop rambu. Na lam hurang masu-masu hami raja ni pargellengonmuna. Asa anggiat ma tong herbang ma tangan ni Amanta na martua Debata. Mamasu-masu hami saluhutna tulang pargellengonmuna. Asa anggiat tu joloan ni ari on. Asa lam ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Begeonmuna sian hami tulang pargellengon. Tarlumobi ma unang marhaloja hamu maningon hami, i ma di anak nami na so marhasohotan. Asa anggiat marhite tangiangmuna i tulang na burju ompung doli. Asa mangkirim ma sian na dao, manjou ma sian na jonok. Asa torop na huserokan di tondina. Asa tung martamba-tamba silas ni roha hita na mangihut. Asa gabe siboan sanga ni damang nami on. Tu ari na mangihut boi sahat tu na sahuta. Songon i ma tutu, molo tung pe na tua-tua asa gambas tubu lamuna di atas ni salean. Horas do hami suhut raja Sitanggang pargellengonmuna na manjalo. Gabe na marsilang di hamuna hula-hula nami na manjalo. Jadi songon i ma raja nami, ala naung ro do hamu mamasu-masu tu hami raja ni pargellengonmuna. Tama do hami tung ro marsomba tu adopan ni raja ni hula-hula nami. Raja nami, didok na tua-tua, ndang suda inna pulo ni anggo so sangkop gabe balia. Ndang suda tabi pasahathon adat dohot uhum. Molo tung pe sibaenon ni tangan nami. Molo tung pe jadi-jadi sampulu, pasampulu harus maju tu dalan nami marsomba tu adopan ni raja ni hula-hula i. Uli jala denggan ma raja i manjangkon di hamu nami. Oke. Jadi las songon i ma di hamuna pande nami. Asa hurang hami marsomba tu adopan ni raja ni hula-hula nami. Baen ma gondang somba i. ari on. Molo tung songon i pe, na boi ma hita pasahat hami songon ulos na ganjang dohot suda rambu mas marhahamaranggi, mauliate. Gabe tulang. Asa dohonon nami ma di naung ro hamu marsogot tu hami. Asa bagot na marhatop, dolok na marrobean. Horas hami saluhutna. Hulahulamuna na manjalo, lam tu gandana ma di hamu amangboru nami na mangalean. Jadi songon i ma ate amangboru ate. Molo boi uji nami, na hujuran nami, tortor nami dohot natuatua, sai di luar itu binatur panuhatan, na pampat nyawa masih tio-tio, baru mutu pasahatan. Ni boru. Simatua ni boru. Jokowi Hutabarat, Sinulingga dohot Simanjuntak. Tulang na basa, molo tung songon on pe di haroro nami, di parsarimatuaon ni nantulang nami on, las ma roha ni raja i. Jala dison adong hupapungu hami songon tumpak manang pangurupion nami. Dalan nami mangurupi hamu raja i, hulahula nami Sitanggang. Tulang, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, ndang na mangkolit hami raja nami. Molo tung pe na mangkolit, sai ganda ma antong na hinolit. Asi ma roha ni Tuhan tu angka tingki na naeng ro. Na boi do pasahaton nami angka na undenggan jala na umuli tu angka ulaonta, lumobi di hita na marhula boru. Alani i didok natuatua, ndang sangkop inna pulung, so sonjot jadi badia. Ndang suda urupan hulahula manang leanon pangurupion, nang pe sibahenon na so sadia. Emma tutu. Alani i tulang na basa, tintin na tinopa inna, golang ma i anggolangmuna. Otik so sadia pe na hupapungu hami on, Tuhanta Debata ma manggohi pasupasu. Mauliate hami partingkian on tu pariban nami. Pertama-tama, Bapak Carolina, Mama Carolina, izin lagi, Mama Talani Rumah. Jadi sada harapan kami, abangku, mangganggu anak, sada arih dukrina. Tambah senina, kemal agi erkaka. Lalu bage, la trida, nanda tala ari rumah. Sajarjaran kena, mambagi, boleh kena rubat-rubat. Sada arih kena. Bertulang, tetap kuat. Semangat, ya, segala macam cara berperjuangan tulang, tapi dari kehendak Tuhan, ini yang terbaik bagi namboru ini. Tulang, ya. Monggo senina, jadi jende pe kami, molo sada arih kami, pepulung kami, pertangis kami. Jenda keri berikan kami, besen kami bandu duana, bandu ras kamberi, kalau kencang. Jadi, monggo, ya, saya pun demikian. Terima kasih. Dapat umur, dapat dua, om, bawa sampai anda. Kau dapat aku di bawah, di bawah. Yo. Kalau seperti itu, terus raja nami, kalau di benar, kalau enggak. Ya. Asma, rohani. Sudah ada maju, kalau enggak, dua murah. Sini di bawah, di bawah. Emma tutu. Dari pasal-pasal hita pomparan ni Ompunta Situlu Siadena. Suang songon i nang dohot angka boru ni. Jadi mauliate ma tutu tulang. Ima tung huboto hami inang on dialap Tuhanta nian, anggo hami naeng do humatop do asa sahat tuson. Alai marboha baenon ma, ito pe lae, tong do na hurang sehat do, ai boto hamu ra na reha i tarseda. Jadi ima jo tusi. Jadi songon on adong otik so sadia songon dalan nami di na laho mangurupi tumpak nami di parsarimatuaon ni inang on. Tung pe tulang otik so sadia on tu angka na marguna ma on na hulean hami on. Adong do hata ni na matua, Ndang na marhaha hami tulang, hami nian ndang na mamasumasu. Alana pamuduonmu do hami, gellengmu do hami. Alai adong hata ni na matua mandok. Tintin na tinopa, jari manis do anggo lenganna. Otik sasadia na boi tumpak hupapungu hami sian pargellengmuna marga Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Sai Amanta Debata ma mananggup pasupasuna. Sahat ma tu amang. Jadi tulang, Adong saotik nai sipangidoan nami. Mangangkup ma bulung Situlan. Asa tamba gaji ma hamu ganup bulan. Naek pangkat ganup taon. Emma tutu, raja. Jala ni asa siboan ni boru nami saluhutna. Asa didok na tua-tua. Asa pinangan ni sondung ma tu rongkap ni Tarabunga. Asa tu sanggar ma amporik, tu ruma manang satua. Sinur ma papananmuna gabe-gabe na niula ni tangan. Emma tutu. Asa ni, baen ma gondang na hombar, gondang pasu-pasu. Jadi songon i ma di hamuna simatua, di ulos na ganjang sitorop rambu na boi tarpasahat hami, asa dohonon nami ma songon hata na matua na mandokkon, asa martangtang ma baringin, marurat manang jabi-jabi. Horas ma tondi baringin, pir tondi matogu, tumpah ni ompunta Mulajadi. Emma tutu, raja nami. Asa sahat ma solu tu togu tu bontean, na hupasahat hami sipir tondi dohot ulos na ganjang sitorop rambu, saluhutna ma hita horas jala gabe. Emma tutu, raja nami. Songon i, bila Hutabarat, Sinulingga, Simanjuntak dohot Jokowi. Raja nami, di halas ni roha nami, tama do hami mandok mauliate. Dohonon nami ma songon hata ni na matua, bagot ma na marhalto, na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo parbue pir dohot ulos ganjang rambu tu gandana ma di raja i na mangalean. Boha tulak hami do mangujungi. Tongtong raja ni amangboru. Mauliate ma. Hata na natuatua na mandok, na tinahu na multio binanto pamuhatan. Asa baen ma maksitio laos padoli ma na tu hasahatan. Angka di ulaon las ni roha dohot habot ni roha. Gabe ma. Dison hami pomparan ni Raja Naiambaton di parsarimatuaon ni angkang on. Tangkas do taboto na saleleng on nga loja hamuna mamboan on marubat. Alai songon hata ni endenta i, lan do ditahi jolma, lomona do na saut. I ma huroha tingkina. Na ingkon alaponna nama angkang na burju on tu ingananna parsatongkinan i. Ala ingkon holong roha ni Tuhan i tu ibana. Unang ditaon be angka na hansit i. Jadi tapabulus ma rohanta, hita na mardongan tubu sude pomparan ni Raja Naiambaton, rap martangiang ma hita anggiat angka on dijalo di togu tu siamun ni Debata Jahowa. Amen. Jadi dison, songon dalan pangurupion sian hami dongan tubumuna pomparan ni Raja Naiambaton, boru, bere dohot ibebere. Manang na tung songon dia pe na boi tarpapungu hami, ba las ma rohamuna manjalo. I ma dope huroha na boi tarbahen hami. Mauliate, raja nami. Songon hata ni situatua na mandok, asa tintin ma na tinopa, golanggolang do pangarahutna. Tung songon i dope pangurupion sian hami dongan tubumuna pomparan ni Raja Naiambaton, boru dohot bere, ibebere. Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima, mauliate ma, raja nami. Iya. Jadi sahat lae annon tu na saur matua, ate. Songon i ma nangkining, songon nidok ni hulahula nami, dongan tubumuna, manang na songon dia pe pangurupion nami di parsarimatuaon ni halak inang on, las ma rohamu manjalo, asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa tintin ma na tinopa, golang ma balangguna. Otik so sadia, tumpak sian hami borumuna, Debata Jahowa ma antong na manggohi. Mauliate, amangboru. Didok boti ma hami, tulang. Tu hasuhuton bolon marga Sitanggang, sian hami dongan tubuna pomparan ni Raja Naiambaton, boru, bere dohot ibebere. On ma gondang mulamula, on ma gondang liatna, laos dison ma hupasahat hami dalan pangurupion tu hasuhuton bolon. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Na hisaisa. Jadi ala dong bere nami Banjar, jadi asa mangantusi marbahasa Indonesia ma da. Gabe, Tulang. Buat kalian semua, anak dari namboru ini, namboru kami, itu kami. Jauh-jauh hari saya jumpa dengan tulang kalian ini. Ini tulang kalian kandung. Ya, kandung. Jumpa saya marmusik di kampungnya. Gitu ya. Baru ini datang kemari tulang kalian. Nanti kalian pikirkan dalam hati kalian yang dalam. Kami ini pomparan si Raja Oloan. Ya, mangoloi. Kami ini selalunya kami menerima kekurangan boru kami. Di adat Batak, somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Sombaon do hulahula, elekon do boru, manat mardongan tubu. Bukan harus kami panjang-panjangkan ini, enggak. Inilah terakhir acara penutupan sekaligus kami ingin meminta kepada Tuhan agar kalian diberkati Tuhan ke depan. Sepanjang hidup namboruku ini, namboru kami ini, susah, Tuhan, susah. Ya, aku tahu persis bagaimana namboru ini. Ya, amangboru ya. Amangboru sabar kali, kutengok amangboru dari dulu, amangboru. Amangborunya yang ke ladang terus, ke ladang, ke ladang. Nah, dibesarkanlah ini itoku ini semua, laeku ini si Pendi ini. Dalam, mau menangis aku tadi. Tadi barusan kubilang, paling baik namboruku ini. Sian dia ho, Bapa? Dia do sigaretmu. Nggak pernah kosong ini kalau ke rumahku. Ini masih hidup amangboru, ayo amangboru. Nggak pernah kosong. Selalunya dikasih sama orang rumah apapun yang ada. Nggak baju-baju, nggak tas-tas, semua dikasih, nggak pernah kosong. Setiap datang. Sampai sayangnya kami sama namboru kami. Sampai sakitnya pun kemarin kubilang, ya, nggak ada lagi salahmu namboru sama kami. Walaupun dia tidak berkata sama sekali. Jangan kalian bedakan kami hulahula tulang. Tuhan, dan jadi contohlah perilaku namboru yang selama ini yang dia buat. Kalian ikutilah itu. Semoga Tuhan selalu memberkati. Kalian sudah berjuang, berupaya sampai di akhir menghembuskan napas terakhirnya. Puji Tuhan, kiranya atas nama kami dari tulang kalian, kami meminta kepada Bapa di sorga, diberkatilah kalian bere-bere kami. Apapun yang kalian kerjakan, dan damai sejahtera buat kalian semua. Jangan ada pertengkaran sejak nanti setelah kita kebumikan sama-sama. Itulah yang bisa saya sampaikan. Songon i ma di hamu amangboru. Ndang adong hatangku na asing, ala kebetulan do laho paboahon. Nami tu hamu angka raja ni boru, balintang do inna pagabe, na tinabo taboan. Arimu do amangboru gabe, ai nunga denggan hubereng hami hamu marsipaolooloan. Hei. Ima tutu asa sahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat taulahon. I ma adat partuat ni iboto nami on. Sahat ma hita tu panggabean jala horas-horas. I ma tutu asa horas-horas hamu angka amangboru, antong pandohan nami asa punguanmuna uli, ampunmuna denggan. Alani matua na marhabangan do inang, dalan tu huta, balatuk do anggo tangga pitaru. Hata gabe, hata horas, hata pasu-pasu na sian Debata, marhitehon hami saluhutna hula-hulamuna sian ginjang sahat tu toru. Ampu hamu ma i amangboru, martonga ni jabu. Siuti ma amangboru, pasahat hami tong. Jadi. Ala tongtong dope diramoti hita mangula ulaonta di bagasan sadari on, nang pe di bagasan habot ni roha, i ma na borhat inanguda nami parjolo mandapothon Tuhanta. Jadi, di tulang nami sude, nantulang nami, mauliate godang ma tulang. Mauliate godang ma nantulang. Di sude angka pambahenanmuna tu hami dohot angka poda na uli na pinasahatmuna tu hami angka beremuna on. Sai anggiat ma tulang angka podamuna i dohot hatamuna angka na uli i boi diulahon hami di ngolu nami, asa boi denggan hami sude. Tangiangkon hamu ma tulang dohot nantulang, hami angka beremuna on, asa tongtong marsada ni roha, tarlumobi angka anggingku dison dohot ibotongku si Pendi. Mangido hami gomos tulang, marsomba hami sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung, asa tongtong tangiangkon hamu hami tu Tuhan i, asa anggiat iboto hami mangulahon angka na denggan dohot mangulahon angka adat na sipadalanon nami laho tu hamu angka tulang nami. Jadi di hamuna pe angka tulang nami, ndang tarbalos hami tulang pambahenanmuna angka na denggan i. Sian Tuhan i ma tulang jalo hamuna. Tuhan ma na mangalean angka na denggan na uli tu hamuna tulang. Molo hami ndang adong manang aha sidohonon nami tulang, holan mauliate godang ma. Jadi di na laho mulak pe annon halak tulang, diramoti Tuhan ma sahat tu inganan, ndang hurang manang aha. Jadi songon i pe hata nami tulang angka beremuna sude, mauliate godang ma di hamuna, Tuhan lah memberkati kita. Amin. Alai dongan nami ma tu hula-hula nami Raja i Manullang, tulang nami Naibaho, bona tulang dohot bona ni ari Raja i Nainggolan, tulang rorobot nami Raja i Situmorang, laos songon i ma dohot hula-hula na marhahamaranggi Nababan dohot Manurung, laos songon i ma dohot di raja ni dongan sahuta nami na maniroi mangajari hami bona ni hasuhuton, jala boi do dipaloas hamuna hami mangulahon parantaran na bidang, pasahathon adat na gok, partangiangan sarimatua tu inang nami na di haholongan ni roha nami on. Amang raja, inang soripada, ompung doli, tulang na burju, tangkas do dirajumi hami di angka hahurangan nami maradophon hamuna angka hula-hula nami i. Santabi godang ma di hita bona ni hasuhuton, ahu sandiri pe tarsongkon do raja nami. Alai pos ma rohamuna raja nami, asa dapot songon nidok ni natua-tua, asa gala-gala sitelluk ma telluk mardabu-dabu. Molo tung na hurang pe hami bona ni hasuhuton, sai totop ma roha ni hula-hula i nang Amanta Debata mangapul-apul. Naung dipasahat hamu ulos na ganjang sitorop rambu, tarlumobi di angka hata poda, hata sipaingot tu hami angka pinambarmuna. Unang marnaloja hamu tulang ompung mamboan hami pargellengonmuna di bagas tangiangmuna. Tarlumobi ma di anak nami na so marhasuhuton tutu. Marhite tangiangmuna i raja nami, asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, asa mangkirap ma sian na dao, manjou ma sian na jonok, asa pintor dapot sirongkap ni tondina. Asa sahat tangiangmuna i tu damang nami on, tu helamuna on, beremuna on, asa boi tongkirna mangihut sahat tu na saur matua, asa martamba-tamba silas ni roha, tamba-tamba nang bilangan ni hami nang bilangan ni angka raja ni hula-hula nami saluhutna. I naung dipasahat hamuna angka hata panggabean parhorasan i tu hami saluhutna raja ni pargellengonmuna. Asa anggiat ma tutu gabe bohal partondion nami di na laho mangula siulaon nami, mangalului angka paguan na lomak i. Jadi ala hata pangampuon nama, ualu, parbutuan mangalilit, parmata mangalu. Di balir ma antong marcampa, di huta ma antong mangalu-ngalu. Angka hata pasu gabe na dipasahatmuna hula-hula nami, tulang nami, na saluhutna angka na marholong ni roha. Sai sitongka ma antong muba, sitongka ma antong na mose. Jadi laos songon i ma tutu, asa ubu di na jambulan, ni piu di bandan baen samara, angka hata pasu gabe na dipasahatmuna saluhutna hula-hula dohot tulang, sai dao ma sian hami nang angka mara. Asa uli inna pinggan putih, alai umbul do pinggan pasu. Angka hata pasu gabe na dipasaut ni angka haraja ni hula-hula nami, sai Amanta Debata ma na hot mamasumasu. Sahat ma solu tu bontean, tu bontean. Nunga sahat hita ulaon ari parsarimatuaon ni dainang nami on, saluhutna ma hita horas jala gabe. Asa napuran ma tano rangging marsiranggoman, tung badanta pe padao, alai tondinta i ma hot marsigomgoman. Asa niboan ma lading, diboan ma tu parsobanan, horas ma hami raja ni pargellengonmuna na tading, horas raja ni hulahula nami saluhutna nang di pardalanan. Jadi sibonggoti ma hami, sahat solu tu domu tu bontean, saluhutna ma hita. Sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sai hot ma dipasupasu Tuhan. Jadi laos songon i ma hata pangampuon na boi. Tonggo do sitaonon, sai na susa do tongtong. I do jambarmi, o hajolmaon, ala pardosaonmi. Nang na mora, nang na sangap pe, dung jumpang tingkimi tibu salpu. Alani hatop ma ho laho tu Jesus, molo naeng sonang tondim. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Sai anggiat ma Debata Ama, mual ni nasa pangkirimon, mangalehon apul-apul na sumurung tu hita saluhutna, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Rap ma hita mandok. Saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Hamu ale angka dongan na hinaholongan, tarlumobi ma di keluarga Sitanggang. Di bagasan haposan do tapaiba-iba Tuhanta Jesus Kristus. I ma Tuhanta, na paubahonna do dagingta na lea on, gabe doshon dagingna na sangap i. Di bagasan pangkirimon on do tataruhon ma saonari, i ma donganta Inang Udur Justina boru Manullang, manang Ompung Anisa boru on. Tu udean, asa disi ma ibana maradian di bagasan dame. Paima ro Tuhan, laho paheon angka na mate. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Ho do na pangoluhon halak na mate, dongannami, i ma Udur Justina boru Manullang on. Porsea do diae ni anakmu, jala mangkirim do ibana di hangoluan na manongtong. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosana. Asa di tingki ari aeon i, parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu. Marhite Jesus Kristus Anakmu Tuhannami, Debata na mangolu jala marhuaso rap dohot Ho, di bagasan hasadaon dohot Tondi Porbadia, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Debata sipangapul na sumurung, Ho do paubahon arsak ni roha gabe halalas ni roha. Apuli ma sisolhot ni dongannami naung monding on. Pahehe ma nasida sian haholomon ni arsak ni roha. Jala sondanghon ma hatiuron ni bohim, asa tarapul roha nasida. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Tuhan, silehon hosa dohot hangoluan, dibahen Ho do hamatean i gabe buha ijuk tu hangoluan na imbaru. Marhite sian silang ni Anakmu Jesus Kristus, papos ma roha ni sude angka na porsea di Ho. Ai marhite sian hamamatena do ditalon Kristus hamatean i, jala marhite sian haheheonna do dipasuang hangoluan i. Martangiang ma hita. Ale Debata Ama na sumurung gogo, hangoluan na manongtong, i do huhalongothon hami, disi ma apusanmu nasa iluilu sian simalolongnami. Disi ma hami sude marolopolop di bagasan hatuaonmu, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Nang na burju on tu ingananna na parpudi, asa maradian ibana di hangoluan na manongtong i. Porsea do hita di Kristus naung mate humongkop hita, jala naung hehe laho pasahathon hangoluan na imbaru tu angka na porsea. Asa tama jala polin ibana bongot tu hangoluan na manongtong i. Marhite i, sonari ro ma sonari hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia, tomutomu jala udurhon ma dongannami on, udur Yustina boru Manullang on, tu jolo ni Kristus Tuhannami. Amen. Sai dijangkon Kristus ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan mamboan jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Amen. Tuhan, lehon ma paradian na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu manondangi ibana. Amen. Ale udur Kristina boru Manullang manang ompung Ari Saboru, sirang ma ho sian hami, borhat ma ho sian hutam, jala bongot ma ho tu huta na badia i, i ma huta Jerusalem na manongtong. Tinggalhon ma rura partangisan on, jala halashon ma tano na pinarbagabaga i, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tutup ma batang. 62. Diangkat, diangkat. Oh, bermusik, bermusik. O Tuhanku, togu ahu tu lambungmu na di surgo. Badia tatap hami anakmu. Kakak, ikusuan kau. Tutu do na hudok tu hamu, ndang na ganda eme i molo so madabu tu tano jala mate. Dung pe mate, asa godang parbuena. Sonari naeng tapasahat ma donganta on tu inganan paradianna, songon Kristus naung tuat tu hamatean, dung i hehe di bagasan hamuliaon, songon i ma nang donganta on pahehehonna do tu hangoluan na manongtong. Martangiang ma hita. Ale Debata na marhuaso jala parasi roha, di bagasan tanganmu do hangoluan nang hamateannami. Ho sandiri do manjou dongannami on mulak tu adopanmu. Di bagasan dok ni roha, naeng paetkonnami ma pamatangna tu tanoman. Alai di bagasan pangkirimon na gok, hupaima hami do haheheonna, songon Kristus naung parjolo hehe sian tongatonga ni angka na mate. Antong, sai asi ma roham di ibana ale Tuhan, jala jangkon ma ibana di ampuanmu, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Panjahon hata ni Debata di hita di bagas botari on, i ma panjahon sian surat ni Apostel Paulus tu huria Pilippi. Hamu ale angka dongan, di banua ginjang do sambulunta. Sian i do tapaima-ima Sipangolu hita, i ma Tuhanta Jesus Kristus i. Paubaonna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap i. Hombar tu hagogoonna i, ai tarpatuduhsa do saluhutna tu Ibana. Songon i ma hata ni Tuhan di hita di bagas sadari on. Tatangiangkon ma, i ma tanoman manang pinambor ni dainang on. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus Kristus, Ho sandiri nunga bongot tu bagasan haholoman ni hamatean, tartanom jala hehe di ari patoluhon. Hupangido hami, parbadia i ma tanoman pinambor ni i ma udur Justina boru Manullang on. Asa donganami on manang ompung hadisaboru on, na husothon hami dison, hehe rap Ho jala mangolu di bagasan hamuliaonmu ro di saleleng ni lelengna. Amen. Sian aek dohot sian Tondi Porbadia, alashon ma Paska ni Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Pamasuk ma batang di hamu suhut nami. Lepas dia baru sorong. Angkat lagi, angkat, angkat, angkat. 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 Terlalu kecil. Ada kakinya bawah. Nah, lurusan. Tinggal mengolah, lurus. Taon marbungaran ma i songon hushus ni bunga on. Amen. Oke, aman. Ale udur Justina boru Manullang. Oke, oke, oke. Nunga ditinggalhon ho tano on, nunga ditinggalhon ho be jabu ni natorasmu, mangolu ma ho olat ni on di jabu ni Amanta Debata. Fungsi hadisaboru on na hinaholongan, marhite na mamboan tanda hamonangan ni Kristus, sai bongot ma ho tu hangoluan na manongtong. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Martangiang ma hita tangiang pangidoan. Hamu angka dongan, tatangiangkon ma saonari donganta naung tartanom dison, anggiat dijagahon Tuhan i ibana di hangoluan dohot hasonangan na tongtong. Ale Jesus Kristus, nunga didok Ho, Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu huhut porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Hita. On ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, marhite sian pandidion i, nunga diparbadia Ho dongannami on, gabe ruas dohot siseanmu. Antong, sai marlomo ni roha ma Ho, manjangkon ibana nuaeng tu tonga-tonga ni angka naung pinillitmi. Martangiang ma hita. Tangiang ma Tuhan tangiangnami. Ale Jesus Kristus, dung mate si Lasarus, ditangisi Ho do ibana, sai marlomo ni roha ma Ho, mangapusi nasa iluilu sian simalolongnami. Martangiang ma hita. Tangiang ma Tuhan, tangiangnami. Ale Jesus Kristus, nionjar ni asi ni roham, sai diapuli Ho do angka na marsak roha. Hupangido hami tu Ho, tambai ma haporseaonnami dohot panghirimonnami di holong ni roham, anggiat tarapul rohanami. Martangiang ma hita. Tangiang ma Tuhan, tangiangnami. Antong rap ma hita saonari mandok tangiang ni na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus, i ma tangiang Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai marbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Ale Debata na sun basa, pasingot ma tu rohanami, na holan satongkin sambing do ngolunami di tano on. Jala na so tontu do tingki ni hamamatennami. Hupangido hami tu Ho, sai didongani Tondi Porbadia i ma hami tongtong. Asa togu haporseaonnami, hot panghirimonnami, jala bagas holong ni rohanami mida sude dongan. Sai songon i ma hami pasauthon lomo ni roham saleleng di ngolunami on. Jala dung mate hami sogot, papungu jala pasada ma hami dohot sude angka dongannami naung manjoloani hami di bagasan hamuliaonmu na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Marhite sian asi ni roha ni Debata, sai maradian ma donganta on dohot sude angka dongan na umonding i di bagasan dame ni Tuhan i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Anaknya, anaknya. Lemparkan tanah itu sedikit ke ini. Oh, tanah pun bisa. Tanah itu pun bisa, pasir itu. Bilang, "Pergilah cintaku." Oke. Lanjut, Pak Musa, sudah pernah. Terima itu. Oke, lanjut. Uda, selamat jalan ma Uda. Sehat-sehat ma, tenang Uda. Masuk, masuk, gantian. Jadi mula tu godang ma dipasahat rohanami.